Куорат киинэ хаартан ыраастанар, элбэх киһи олорор сырыы баар сиригэр сэрэхтээх буолуу ордук болҕомтону эрэйэр. Орджоникидзе уулусса 33 нүөмэрдээх дьиэтин үрдү ыраастааһыҥҥа тротуар эмиэ сабылынна, ону кытары сэрэтэр үлэһит үлэлиир. Хаар ыраастан дьиэлэр бу Сэбиэскэй Союз саҕанааҕы эргэ дьиэлэр буолаллар. Куорат киинигэр турар дьиэ үксэ саҥа уонна капитальнай өрөмүөннээх буоланнар олорор дьиэ уопсай ахсаанынан үс гыммыт биир эрэ ыраастанар. Алта уокурукка эппиэтинэстээх Салары компания бүгүҥҥү үлэтэ Октябрьскай уокурукка барар. Олохтоохтор биллэриллэллэр. Подъездтарга объявление ыйбыт. Биһиэхэ истиэндэлэрдээхпит хас подъезд аайы олорго барытыгар объявление ыйыллар. Холобура сэрэниҥ, маннык үлэлэр бара тураллар диэн. Билигин олорор дьиэлэри таһынан олохтоох дьаһалтанан, оскуолаларга, тэрилтэлэргэ, атыы-эргиэн дьиэлэригэр, кииннэргэ хаартан босхолонор туһунан сорудах бэриллэн турар. Ааспыт нэдиэлэҕэ дьиэлэр үрдүлэриттэн уонна олбуортан 700 куб хаары таһаардылар. Хаары ыраастааччылар быйыл сөҥүү түһүүтэ ортоһуор диэн бэлиэтииллэр. Былырыын баччаларга хаар киһи тобугунан өй буоллаҕына, быйыл такымҥа эрэ диэри. Онон дьиэ үрдүн хаартан босхолооһун үлэтэ түргэн. Ол эрэн муус чопчута киһи олоҕор улахан кутталы үөскэтэр. Компенсатордар үүнүндүлэригэр эмиэ баар улахан сосулькалар. Онон турга биһи управляющай компанияларга, поставщиктарга ким хайсытыны бар тэрилтэлэргэ хурук хуруйабыт, предписание хуруйан беребит. Муус чопчутун көрөн сэрэттэр тэрилтэнэн ыраастырга модьуйар болохтоох дьаһалта эппиэтинэһэ. Кырыһаҕа үлэлээччилэр хаары эрэ ыраастыр буолбатахтар, муус чопчутун эмиэ түһэрэллэр. Онон үлэ бара турар кэмигэр сатыы сылдьааччы, оҕо аймах дьиэни тумна хаамара ирдэнэр. Алена Исвилларион Федоров, Дьокуускай, Вести.